gwladwriaethau pan yn blentyn o'i aelwyd Saesneg I iaith yn y bari. Mynd yno ar ei wyliau, a dyma'r ardal a'i ysbrydolodd ei ddysgu'r iaith Gymraeg. Dewisodd e'r sir hon I fod yn gartre iddo fe, ac I fagu I deulu. Pobl sir gar fi'n sbardyn iddo. Cafodd ei ysbrydoli gan y gymdeithas, y math o gymdeithas mae un o'i eilunod DJ William Street Cymeren I bortreadu. Cam naturiol iddo, oedd ei awydd I weithio ar ran y bobl gan ddod yn gynghorydd sir yma, gan weithio'n galed am ddegau o flynyddoedd. Ei gred oedd mae cyfrifoldeb pob cyngor oedd ei amddiffyn ei diwylliant a'i iaith, sef yr hyn sydd yn gwneud ni yr hyn ydyn ni. Galwa finne ar yn rhan I gyd, ar ei gyngor sy'n cyfyrddin I gyflawni I chyfrifoldeb a'i dyletswydd I ymddiffyn ac I hyrwyddo'r iaith, sydd wedi bod yma am filodd o flynyddoedd gan wneud y sir hon, y sir arbennig yw hi. Diolch.